Croeso I gyflwyniad adran sgiliau byw yn annibynnol o gampysau Dolgella, Glynllifon a Llangefni. Ceir 4 rhaglen bosib i'w ddilyn. Llwybr 1, datblygu annibyniaeth. Llwybr 2, sgiliau byw yn annibynnol a sylfaen. Llwybr 3, cyn alwedigaethol. A'r 4edd, interniaeth gefnogol. Mi fydd y rhaglenni yn rhoi cyfle I chi ennill sgiliau newydd, cael amser I wneud penderfyniadau am eich dyfodol, tyfu mewn hyder, I fynychu'r coleg a chymeryd rhan, cael cefnogaeth ychwanegol a cyfle I flasu wahanol feysydd galwedigaethol. Y sgiliau craidd byddwch yn edrych arnynt yw byw yn annibynnol, iechyd a lles, cyflogaeth, cymuned, llythrennedd, rhifedd, llythrennedd digidol a Chymraeg a dwyieithrwydd. Iechyd a lles. Byddwch yn meithrin sgiliau a gwybodaeth am sut I ofalu am eich iechyd, boed yn deiat iach a iechyd rhyw, gwneud dewisiadau doeth a diogelu wrth gadw'n ddiogel yn y cartref, yn y gymuned ac ar-lein. Byddwn yn datblygu sgiliau a hyder yn maes ffitrwydd corfforol, a deall yr angen I wneud ymarfer corff ac I gymeryd rhan mewn gweithgareddau corfforol yn rheolaidd. Datblygu sgiliau gwydnwch a ffyrdd o ymdopi. Deall eich hun a chi dynnu'n iawn ag eraill mwyn paratoi at fod yn oedolyn. Datblygu gallu creadigol a dysgu rhagor am hobïau a diddordebau. Cyflogadwyedd. Byddwch yn datblygu sgiliau galwedigaethol pan fo'n briodol, dod I wybod am amrywiaeth o gyfleoedd galwedigaethol, deall yr amgylchedd gwaith a datblygu moeseg gwaith, I ymateb I anghenion pobl eraill, bod yn barod ar gyfer gwaith. Bod yn brydlon a gweithio'n galad, gweithio gyda'ch gilydd ac mewn tîm. Eich ymddygiad a'r perfformiad eich hun, dilyn cyfarwyddiadau, iechyd a diogelwch, cyfathrebu a sgiliau cymdeithasol. Ymwybyddiaeth o'ch sgiliau eich hun, rolau a chyfrifoldebau yn y gweithle, a gwneud cais am swyddi a thechnegau cyfweliad. Sgiliau byw yn annibynnol. Byddwch yn cymeryd cyfrifoldeb amdanoch eich hun a'r hyn a wnewch. Sgiliau dewis a phenderfynu, y gallu I ddadlau drosoch eich hun drwy hunan erioolaeth. Sgiliau hylendid personol, hyder cyffredinol, dysgu defnyddio technoleg a dulliau ymdopi addas mwyn bod yn annibynnol. Defnyddio cludiant gyhoeddus, bod yn brydlon, sgiliau coginio a glanhau, sgiliau syml ar gyfer cynnal a chadw cartref, sgiliau gofalu, cymorth cyntaf, cyllidebu a chyllid, perthynas a phobl, a datrys gwrthdaro, a dysgu rhagor am hobïau a diddordebau. Y gymuned. Byddwch yn cymeryd rhan yn y gymuned, bod yn gymuned y coleg a'r gymuned leol. Magu hyder wrth ddefnyddio'r cyfleusterau yn y gymuned, megis canolfannau hamdden, llyfrgelloedd, siopa, cludiant gyhoeddus, bod yn ddiogel ar y ffyrdd a chanfod y ffordd I lefydd. Datblygu sgiliau cymdeithasol mwyn paratoi at fod yn oedolyn. Cyfrifoldeb tuag at y gymuned. Enghraifft, bod yn ymwybodol o'r hyn a wnewch a'r canlyniadau, cadw llefydd cymunedol yn lân, a bod yn ymwybodol o anghenion pobl eraill, a dysgu am gyfleoedd I wirfoddoli yn y gymuned leol, ac ymddwyn yn briodol yn gyhoeddus. Cymwystera. Bydd dysgwyr yn dilyn cymwystera os yn berthnasol I hybu dilyniant unigol y dysgwyr. Mae'r rhain yn gyrsiau ymarferol yn bennaf, gyda'r ffocws ar ystod eang o brofiadau byw, gyda nifer helaeth o gyfleoedd cyfoethogi,